U'owai ita fefu ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Falukha zui ita ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bali Nias. Ba fatua lö botokhi, mangandrö ita. He Ama Lowalangima ba zorugo. Aboto sibai ba dödöma wa Lowalangi sebua fa'omasi ndra'ugö. Aboto ba dödöma wa lö saitu zinali wa'ebua dödöu ba khöma ya'aga ira enonimö samati ba döimö. Andrö ma'andrö khö Tua Yesu, bologö dödöu ba ngawalö zala, ololoamö si lö faudu ba zomasi ndra'ugö. Efa'ö botoma ba nosoma irege lö tobali ba howu-howu ma'andrö ba khöu. He Ama, ba zi möi fötöma fondrondrongo taroma limö. Tolo ndra'aga. Ena'ö aboto ba dödöma hadia zi tobali ohitö dödö Yehowa ba lala wa'aurima. Irege dödö taroma limö sauri andrö, sindruhundruhu ma falua ia ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Ba döi Yesu no mangandröga. Yaduhu. Si tobali angerenuada ma'ökhö, si to'ölö ita moroi ba, tehalö moroi ba mbuku Wasiat, moroi ba zura Zinunö faza 23. Ba si tobali sia'a ni'angerenusi ba da'ö, tesöra ia ba zura Zinunö faza 23 ayati 4, imane taroma li Lowalangi. Ba he utörö mbawa danö andrö, si göna lumö wamate andrö. Ba lö ata'udo zi lö sökhi, awögu sa ndra'ugö si ou andrö ba we'ewe'e andrö khöu, da'ö wondrara dödögu. Ama ina ma'afefu, si tobali tou gangerenuda andre ya'ia da'ö we'ewe'e ba si'o zangaro'ö. Oya sibai guna we'ewe'e ma si'o. Ba danga gubalo, si'o andrö tola moguna'ö ba wanandro beka-bekania ba lala sokara. Si'o göi tola moguna ba wafakhoi urifönia. Si'o göi andrö tola möi famözi gurifö si lö mamondrongo li gubalo. Moguna zi'o gubalo ba wolaŵa urifö sedöna mamakiko biri-birinia. Imane sanura Zinunö, si'o andrö ba we'ewe'e andrö khöu, fondrara dödögu ma sangaro'ö ya'o. Ifaedogö ia sanunö mane mbiri-biri, ba Yehowa andrö gubalonia. Heŵa'ae itörö mbawa danö si göna lumö wamate, ma ba nahia sogömigömi. Si'o ba we'ewe'e gubalo andrö zohonogöi tödönia. Sanunö irasoi wa'aso Lowalangi khönia, sokubaloi, samakhoi, sondrorogö ba sanga'asogö soguna khönia. Börö zi'o Yehowa wa tola ohahau ba owuawua dödönia. Ira talifusö. Ya'ita andre no amaedola biri-biri nikubaloi Yesu Keriso. Ifakhoi ita ba zi'onia andrö kubaloda. Itaria taroma li Lowalangi tobali si'o sabe'e ba wamözi ya'ita. Hiza, sindruhunia, si'o Lowalangi andrö göi zondrorogö ya'ita ba gakaola ba gulidanö. Lowalangi kubalo si sökhi. Lö mamalö fao-fao ba irorogö ita bongi ma'ökhö. Börö da'ö, tobali ahono ba aro dödöda khönia. Si manö si tobali angerenuada, talau mangandrö. Ma'andrö saohagölöu Ama Lowalangima nisunoma ba döi Yesu Keriso. Ba daroma limö sandrogo-drogo si no mangerenusi, ba faduhu dödöma wa ya'ugö zanolo ya'aga, ba wangi'ila, ba wangosisi'ö hadia zi tobali ohitö dödö Lowalangi ba khöma zamösana. Ba böi tebulö ndra'ugö Yehowa, ba wamahowu'ö enonimö andre, ena'ö lö tebulö ia ituraigö daroma limö si faudu ba zomasi ndra'ugö. Ba döi Yesu Keriso no mangandröga, yaduhu. Si manö zi tobali angerönuada. Ya faoma itolo ita Lowalangi, ba ena'ö göi tatureheni channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba ta'afosasi khö ndra awöda tanö bö'ö. Ya'ahowu.